Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi malam 7 Januari 2021. Batang berita malam tu dipunka enggau atur mindah betagang terit PKPD ba rumah panjai Sungai Putong Ulu Undup enggau Boi Panjai Lubok Antu diterit berengkah sehari tu tadi. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri, JPBN, Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, PKPD dipejalai beduduk ari kes positif ditemu nyadi ba menua nya. Bagi kes 1177, Disaster Management Committee Bahagian Sri Aman telah pun mengenakan lockdown untuk rumah Sungai Putong Ulu Undup dan juga Sungai Bui di Lubok Antu. Jadi lockdown ini bermaknanya kita menentukan bahawa tidak ada penduduk rumah panjang keluar dari rumah dan dalam apabila kita melaksanakan lockdown ini dan semua jabatan PDRM dan juga Jabatan Kebajikan sama-sama datang membantu kerana orang rumah panjang tidak boleh turun membeli barang makan, jadi Jabatan Kebajikan akan menentukan makanan dibekalkan kepada mereka di kedua-dua rumah panjang tersebut. Ba aum pemberita bekaul COVID-19 di Kuching, Dato' Amar Douglas madah kluster Keranji Tabuan nyadi kluster baru ke dikenuku ba pelilih Kuching. Hari ini ada kluster baru, kluster Keranji Tabuan kluster baru diisytiharkan melibatkan daerah Kuching. Indeks kes kepada kluster ini adalah kes 1158. Ia telah dikesan melalui saringan individu bergejala pada 5 Januari 2021. Sejumlah 54 individu telah disaring, 6 kes positif, 5 kes baru, 1 dah kes indeks. 6 individu negatif, 42 individu yang masih menunggu keputusan. Berebak enggau nya, ku iya, Sarawak mega ngerikod ke 14 kes baru kena rampit COVID-19, iya nya ditemu di pelilih Kuching 7 kes, Sibu 3 kes, Sri Aman 2 kes sereta bela siti kes di Miri enggau Pusa. Tu ngujung ke penyampau semua kes positif diatu nambah ngagai 1180 kes. Beduduk ari nya, iya madah orang ti deka tama ke negeri tu mesti kuarantin di pintu penama Sarawak laban kes majak niki. Jadi di sinilah kita telah membuat keputusan bahawa mulai dari hari ini semua kuarantin akan dibuat at point of entry. Dan kita juga menentukan seperti saya umum sebelum ini, seberapa yang boleh semua kuarantin kita menghentikan home quarantine seperti yang berlaku seperti pada kes ini. Udahnya, ia mega madah ke JPBN Sarawak udah ngagak pemutus semua pengajar ari Semenanjung, Sabah enggau Labuan ti pulai ke Sarawak mesti kuarantin pengelama 10 hari. Ku iya, pengawak beperesa RT-PCR dekat diambil ba hari kedua enggau hari ke-8 lalu sidak dikemendar pulai ba hari ke-10 pengudah pemutus dikenuku negatif serta diasuh nyambung tempoh kuarantin 4 hari ba rumah. Ungkup bala pengajar ke dekat pulai ngajar ba menua pesisir, sidak dipinta mesti kuarantin pengelama 14 hari ba palan kuarantin. Terus nampung isi berita, di Limbang, projek palan ngumpul nginjin enggau mungkus CPPC kubung keterjanggal ketegal pandemik COVID-19 lalu dikategorika projek sakit di pelabak oleh tembuk bulan Mei tu ila. Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, projek kebungkus manggai 5 juta ringgitnya udah diinsur ngagai 84 hari lagi lalu ngambi awak 4 bulan dur tembu. Selepas diberi taklimat tadi, kita dapati projek ini dikategori sebagai projek sakit. Dia lewat 24% projek sakit. Tapi kontraktor telah pun memberi jaminan akan memastikan ianya siap mengikut jadual, dan kita berharap konsultan dan juga agensi pelaksana JKR Utara akan memantau projek ini sebaik-baiknya lah, sebab ini merupakan salah satu CPPC terawal yang diumumkan selain daripada CPPC di Tarat, CPPC di Lawas dan CPPC di Betong. Datuk Doktor Abdul Rahman madah munyi nya pengudah ngabas tabak projek palan ngumpul nginjin enggau mungkus CPPC Kubong, Limbang di Kampung Tegarai Limbang kena Hari Dua tu tadi. CPPC tu kebendar endang pengawa Perintah Sarawak dikena mantu orang bumai ari sukut nyual asil utai tanam sida lalu deka digaga ba selampur Sarawak awakka ulih nyadi negeri pengeluar enggau eksport pemakai manggai taun 2030. Berebak enggau nya, Datuk Doktor Abdul Rahman madah perintah udah nyediaka tabak tauka Sistem Penimbun Ujan, SPH, ungkup Taman Mendam Pemansut Pemakai, TKPM, Fertigasi ngagai orang bumai ke bisi ati masuk program tu tang nadai tanah endur ngereja utai tanam sida. Jadi TKPM di Kubong, di Limbang ini terdiri daripada dua bahagian. Yang pertama adalah tanaman yang mengkhususkan kepada tanaman nangka madu. Dan dijangka nangka madu ini akan diproses di CPPC inilah. Itu pun telah dilaksanakan, kita dah tanam seluas lebih kurang 25 hektar dengan 8 orang peserta. Taun tu urung 20 SPH benung digaga mungkur agih belanja manggai 2 juta ringgit ungkup 8 iku orang bumai lalu genap sida disediaka 2 SPH udah nya ke bukai deka endur Opis Betanam Betupi bejalai ke pansik enggau pemansang. Di Lingga, projek ngaga baru buding enggau rumah pengajar sekula primari SK Pulau Seduku ke berengkah kenyau 17 September 2020 dipelaba tembu 16 Disember taun tu. Adun Lingga Simoi Peri maya ngabas tabak projek nya sehari tu tadi madah, projek nya dibaruh perati Opis Menteri Pelajar Malaysia lalu dikemujurka Asarajaya Sendirian Berhad. Projek nya endang perambu ngaga baru buding ungkup 20 iku nembiak, 8 unit rumah pengajar enggau perengka guna bukai lalu semua agih belanja nya ari Perintah Sarawak. Ba pejalai nya, Kepala Pengajar bisi mantai ke sebana bukai ke ditapi bala pengajar ba SK Pulau Seduku iya nya jalai nadai ditar, sekula bedau nerima setipikit endur niri ke sekula sereta penusah kena bias ujan. Di Serian, peranak Kampung Belimbing B deka ngasaika pengelantang nengah jalai baru iya nya Jalai Kebun di baruh Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ke beungkus RM100,000. Adun Bukit Semuja John Ilus madah, raban Opis Parit enggau Entali Ai Sarawak DID deka bejalaika tanggung pengawa matau projek nya. John madah munyi nya maya pengerami nasih tanah projek RTP Jalai Kebun kena Hari Empat tu tadi di Serian. Nangkan ke nya, John mega bisi ngabas tabak gerija enggau tebing sungai ke suah endur mensia mayuh bumai. Maya nya iya dipadahka pasal perambu projek gerija di baruh Ejensi Opis Kereja Raya JKR beungkus RM150,000 RTP 2021 ke deka dipejalai ungkup pemaik rayat. Nya alai, John meransang mensia mayuh terus meri sukung ngagai Gabungan Parti Sarawak, GPS, awakka pemansang terus dikemujurka pemaik semua. Di Kabong, urung RM500,000 belanja udah diagih dikena ngaga jelatung simen ba Dermaga Kabong ke deka digaga enda lama agi. Pengawa ngaga jelatung entara Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP, Adun Kabong, Mohd Chee Kadir ti deka dikemujurka Serikat Nur Izzatul Enterprise sereta dipelaba tembu bulan Jun taun tu. Sehari tu bisi diatur pengawa nyerah tender projek ari ejensi pengatur pengawa ngagai kontraktor seraya dikemata Tuai Kampung Johari Ros, Pegawai Khas Adun Kabong Nur Elfi Amir enggau bala ke bukai. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Crispin Fuller enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.